Aasta soojendusbänd Koresoerd. Põhjus, miks ma selle väga toreda tiitli neile kohe siin üle annan, on see, et muusikavideo loole Rotikari on saanud kokku nende erinevatest soojendusüritustest, näiteks Megadethile, Creatorile, Behemotile ja Testamendile ja loomulikult nägite ka kaadreid HRL-ist. Pöördun bändi poole, tahan kohe uurida selle kohta, millest räägib lugu Rotikari. Kas tegemist on tõesti muusikutele sellise tuttava probleemiga, et kõik tahavad listi ja siis te peate adresseerima, et te Rotikari või kuidas tegelikult oli? Tere õhtust. Ma ei usu, et see on Rotikari sellest listi inimestest räägib, muidugi neid on ka palju. Et võiks vähem olla, ehk siis on jällegi võib-olla paslik ära tuua see asi, et kui teil on nagu bändi vastu mingi selline kui see bänd meeldib, siis kindlasti maksab osta pilet, sest et sa ju toetad sellega bändi. No jaa, aga me oleme sõbrad ju. Seda enam peaks ostma pileti. Ma ei tea, ma küll niisama oma sõpradele raha ei anna, aga võib-olla ainult mina. Aga rääkige natukese ka sellest maokaevu videos, sest ma saan aru, et alge oli selline puht eestlaslik, et Eerol oli suur hirm, loomulikult sõpradele sellest rääkida ei julenud, tegi muusikavideo ja mis siis selgus? Kui sellest tegelikult julgesin ikka, sest tegelikult kõik teavad mu maofoobiat, aga selgus see, et meil kõik olid foobikud seal, et kas äkki trummar vist meil ei olnud ainuke, kes madusid ei karda, aga pärast seda videot hakkas kartma äkki? Kurat, ma ei tea, ta on suht julge ikka, no. Ta on rumal, aga kohutavalt julge. Te ei ole koos saunas käinud, te karda madusid? Ei tea, mis sa tähedas praegu? Ma ka ei tea. Sa tead? Palun korda küsimust. Et kas teie trummar pole teiega koos saunas käinud ja tema madusid ei karda? Ei, saunas me koos ei ole käinud, aga me oleme kõik ta juuksed kamminud. Okei, lähme ruttu edasi. Ühesõnaga, maokaev siis räägib maohirmust, nii nagu pealkiri ütleb. Kindlasti, jah. Issand, kui tore, et te nii sisukad vastuseid annate. Ehk siis on jah, see on foobiast. Et maofoobiast ja põhimõtteliselt tegelikult, mis minu puhul oli see, et ma pole mitte kunagi olnud üheski ruumis nii paljude madudega, 2 tükki. Wow. Nad olid hästi lähedal mulle ja siis tegelikult oli see alguses päris hirmus. Aga lõpp oli siis see, et tegelikult ma suutsin ühele maole teha näiteks pai. Kuidas talle meeldis? Kuidas talle meeldis või? Väga hea oli, et ta oli vist rahul. Tundus, naeratas isegi mulle, ma arvan. Okei, see oli mingi teistmoodi hallutsinatsioon. Ei no vaata, kui sa oled maaga nii lähedal ja vaatab sulle otsa, siis tegelikult sa saad aru, et madu naeratab. Vaata. Võib-olla ma pole piisavalt lähedal olnud varem. Tavaliselt on pime, kui ma madusid. Mis muidugi oli üks hea asi, aga mis väga vist kaadrisse jäänud on see, et ma mäletan, kui mul madu oli pandud selle statiivi külge ja siis siuke tõmblemine käis, nagu ikka, vaata, muusikud teevad, tõmblevad, kui värk on. Ja see madu põhimõtteliselt naksas mind. No nii. Ma sain nagu käe nagu napikalt eest ära ja siis ta põhimõtteliselt tuli nagu mööda. Ehk siis, mis see ütleb, ma olen nagu rämmedalt kiire tegelikult. See tegelikult ütleb seda, et sinust võinuks saada superkangelane, sest kui madu oleks sammustanud, oleksid sa ussmees. Oleksin võinud saada, aga ma olengi. Ja küll, kiirelt edasi. Need 2 lugu, Maokaev ja Rotikari, on albumilt nimega Inquisitor ja taaskord käib selle albumiga kaasas slogan, et tegemist on teie kõige parema albumiga. Miks olete senimaadi teinud halba muusikat? Ma isegi ei oska seda vastata, sest et vaata, väga tark tekst praegu. Muusika kui selline on progresseeruv. Sa ise otsid ennast kogu aeg sa leiad või siis ei leia. Et kui sa ennast ei leia, siis mingit maad sa lõpetad selle bändi tegemise ära. Aga meil on selles mõttes nagu natukene joppand, et meil on nagu et iga plaadiga ise nagu tunnetad, et siit on võimalik edasi minna kogu aeg. Et see, mulle tundub, et see on nagu õnnestub. Ja mis Inquisitor nagu heaks teeb, on see, et ma olen vist julgenud lõpuks neid asju teha, mida ma olen kogu aeg tahtnud teha. Ehk siis trummar kindlasti. Trummarit teinud? Me oleme trummarit teinud, jah. Kuidas me isegi tegime täst tegelikult trummarist? Ta oli see mees, kes tegelikult kogu see loomeprotsessi juures teda nagu väga ei kaasatud. Alati viisime talle lihtsalt demod. Näed, see lugu peab kõlama niimoodi ja olgu olla. Ja siis põhimõtteliselt vend läks ja hakkas õppima ja tegi ära.
Nüüd me saame aru, miks albumi nimi on Inquisitor, sest et sina oled ilmselgelt see ketserluse kõrvaldaja või? Ma ei teagi, ma ei oska vastata selle midagi. Vastus tuleb kohe. Ma korra kommenteerin, et miks me oleme nagu julgenud öelda, miks see meie parim album on. Just sellepärast, et see vist ongi kõige rohkem läbimõeldud album, mis me üldse kunagi oleme teinud. Nagu algusest lõpuni. Varem mõtteid ei ole olnud? Ei, lihtsalt vahepeal jämmisime, vaatame, mis saab. Aga päriselt, et seal oli nii palju seda eeltööd, nii palju, salvestasime põhimõtteliselt seda albumit 3 korda, proovikas demod, siis me tegime mingid siuksed stuudiolised demod, siis me tegime veel ühed demod ja siis me hakkasime päriselt seda asja salvestama, et see nagu materjal oli nagu nii läbi töödatud meile, me täpselt teame, mida me teeme, kuidas me teeme, mis me tahame saada sellest. Eks algus olid tehtud siis nagu meil prooviruumi demod ja siis me tegime meil vahepeal siuksed väga korralikud stuudiodemod, mis tegelikult oleks võinud olla isegi... Jaa, aga ma panen selle nagu paremasse kohta. Ehk siis et seal oli lihtsalt nii retsi palju neid vaeva sellega, et tänu sellele äkki. Väga huvitav. Selle protsessi käigus avastasite te, et 2 sellele albumile jõudnud lugu oli teil varem ikkagi nagu halvasti tehtud, need oli vaja eemaldada ja laadida uuesti uue heliga. Vastab see tõele ja miks see nii oli? Sa mõtled nüüd YouTube'i, on ju? Ei, ma ei tea, mida ma mõtlen, ma ei mõtlegi midagi. Jaa, see oli küll Exorcist ja Lein. Ja nad läksid ümber, sest videod olid väga head, aga see heli kvaliteet enam ei vastanud sellele Inquisitori põhiolemusele, et me tahtsime, et need videod oleksid samamoodi nagu see plaat, eks. Et siis pigem olime nõus loobuma nendest 10 000 vaatamisest ja pigem las olla siis mingi 1000 vaatajat, aga ta on kvaliteet ja ta on Inquisitor. Pean tunnistama, et kui te Metallurgia eetris sellest rääkisite mulle, et te 2 lugu pidite uuesti üles laadima, siis mõtlesin, et jälle klassikalised muusikud mõtlevad üle ja siis ma kuulasin seda ja sain aru, et tõesti, te seekord olete mõelnud. Kuidas teile tundus, olete kuulnud või? Ainult 2 inimest või? 3, väga hästi. Aga fantastiline, uus solist äkki teie bändi. Ja, vanus on nii suur juba vaata. Ja, aga teie bändiga on läinud ühtepidi hästi kurvalt, teistpidi hästi rõõmsasti, sest et kui ma õigesti mäletan, siis teie bändist on läbi käinud 25 bassisti, vastab see tõele? Ei, aga number on kindlasti mõelda avaldav, ma isegi ei tea, mis see number on. Palju. Miks? Pigem on meil kaasarvatud mina olen, kes on see läbikäigu nagu tee peal, et tegelikult on päris palju nagu inimesi bändist läbi käinud erinevatel nagu instrumentide peal siis. Ja miks lihtsalt sellel põhjusel, et kui sul klapp ei ole, siis pole ju mõtet pushida. Üks asi on klapp ja teine on see, et Koresaart tegelikult tahab hästi palju kõigest kõike saada. Ehk siis, kui sa tuled bändi, siis tegelikult sust võetakse nagu kõik välja. Et võib-olla me mängime seal aastas mingisugused 10 kontserti, aga samas see taustatöö käib kogu aeg. Ehk siis igal tüübil on enda mingisugune ülesanne, mida ta siis täidab. Ja kui sealt hakkab mingi seanaha vedamine pihta, siis tegelikult hakatakse juba ütlema, et no kuule, siin on mingid asjad tegemata, need asjad tegemata. Ja tegelikult me nagu kedagi nagu otseselt ära ajanud ei ole mitte kunagi. Otseselt? Otseselt, jah. Aga mingi hetk hakkavad ikkagi need asjad hakkavad sul nagu kätte mängima, kui sa lihtsalt nagu... ehk siis, kui sa tuled Koresaardi, siis sa peadki olema nagu 100% Koresaardi mees. Seega tuleb siit uudis, et Laur hakkab bändist lahkuma, tal on selle ühe teise projektiga ka täitsa hästi läinud. Kas ta lahkuma hakkab? Me oleme rääkinud sellest, aga hetkel tundub nagu see, et me võib-olla saame hakkama sellega. Võib-olla. Aga ega selles mõttes, ta pole kuskil nagu eemal läinud, et tal on kõik väga hästi läinud, mille üle meil kõigil on väga hea meel. Ja kindlasti see Century Media teema kogu Eesti metalskenele tegelikult ju teeb sükse akna siia lahti võib-olla suuremalt, kui ta ennem on olnud. Ja elame kaasa ja... Jaa, aga üks põhjustest, miks Inquisitor sai nii edukalt publikuni jõuda, oligi just see, et teil on väga hea bassist, teil on suurepärane trummar. Võib-olla kirjeldate natukese põhjalikumalt seda, et milline oli just nende instrumentide osakaal selles, et Koresaar võiks pärast 20 aastat pingutusi
ja tühja kargamist jõuda selleni, mis on inkvisiitor? Okei. Tühja kargamine on hea sõna tegelikult. Ma ei oska isegi öelda. Põhimõtteliselt ikkagi nii, et Laur tegelikult on väga hea produtsent. Ta lihtsalt tal on väga hea kõrvaga. Miks ka siis, ehk siis Pridan on sinnimani jõudnud, kus ta praegu jõudis, eks. Ta on väga hea laulja, mis tegelikult andis sellele kogu selle inkvisiitori vokaali pildile nii palju juurde lihtsalt, et ta tegi selle hästi õhuliseks. Ja trummar loomulikult, ega ma ei taha siin Eesti trummaritel nagu liiga teha, aga minu meelest on üks parimaid, kes Eestis üldse on. Et just selle blastbeat'i koha pealt, et ta valdab seda, ta jõuab seda teha, ta tahab seda teha. Eks siis sealt tegelikult ongi nii palju, kui siin sisse paned, nii palju sealt ka välja võtad, et eks see nii on. Muuhulgas vaadake väga huvitavat vaatepilti solist, kes lihtsalt eemaldub mikrofonist. Mis värk sellega on, miks sa kardad seda? Kas ma kogu eemaldun? Pigem eemaldud, jah. Ma olen mingi suusareporter praegu, ma ei oska olla selle mikriga kuskil istuda ja siis rääkida inimestele, keda ma ei näe. Et põhimõtteliselt praegu on siin mul ees on selline udu ja siis ma näen võib-olla esimest 2-3 inimest, siis ma näen sind ja siis see mikro on mul kuskil käes. Võib-olla aeg silmaarstile minna? 2 inimest, keda ma olen näinud praegu. Väga hästi, tulge lähemale, siis Eero näeb ka lõpuks midagi. 3 lugeda ka ei oska. Näed, see on õige värk juba. Väga hästi. Aga nüüd, kus teil on see eduvalem avastatud, te saite teada, kuidas jõuda selle helini, mida te olete tahtnud teha, tõenäoliselt mingit sorti areng ootab veel ees, kuigi teie vanuses kaheldav, aga ehk loodame, et kas see tähendab siis seda, et iga nädalavahetusel hakkab Koresoored välja laskma ühe sellise kõva albumi, mis on veel parem kui eelmine? Kindlasti mitte, sest see hakkab juhati siuke nagu üle oma varju hüppamise case hakkab peale. Et lait on selles mõttes meie enda jaoks ka nagu reitsilt kõrge tegelikult. Et ma ausalt hetkel ma ei oska ette kujutada nagu mida järgmiseks. Äkki te peaksite minema tantralaagrisse, mediteerima? Peaks hapet tegema ja siis hakkame uuesti hapet. Kui kellelgi on pakkuda, siis hiljem võib läheneda. Lingame happe. Tegelikult see on, et mida tugevama sa albumi sa teed, seda tegelikult samas tekitab ka sul omale seda alateadlikku stressi, et sa pead järgmise plaadi tegema kindlasti parema või vähemalt samaväärse, et tegelikult neid bände, mis teevad samaväärseid albumeid järjest, eks on, et tegelikult nad kipuvad nagu ära kaduma, sest tegelikult nad ju ei tee midagi valesti ega halvasti, vaid lihtsalt nad pigem nagu kordavad ennast, on ju. Olgugi kui kvaliteetne see üldse olla tahab. Väga hea. Et jah, eks see on väike stress ja, aga me proovime hakkama saada sellega. Nüüd on nagu see töövalema nagu käes, eks sa pead nagu need kõik asjad nagu lihtsalt läbi töötama, räigelt läbi töötama lihtsalt, et siis tuleb tulema. Aga äkki räägite lahti veel ühe loo, mingi sünni või taustaloo, mida me sellelt albumilt kuulame, sest et maokaevust ja rotikarjast saime juba teada, eks ju hirm saunas käigu ees ja need sõbrad, kes tahavad listi, et võib-olla siis üks avamine veel. Saunas käigust, räägi. Kui te tahate saunas käigust rääkida, ma ei taha, sul vaatan, see on juba mitmendat korda läheb see saunas käik nagu kogu aeg välja koos madudega, et mis värk sul sellega on? Mida ma pean tegema? Ma istun sinu kõrval, see ei ole saladus, et ma olen väga suur Koresoordi fänn, loomulikult ma mõtlen ainult ussidest ja saunas käigust. Aga äkki siis mõnest loost midagi pikemalt? Tegelikult on nii, et ma olen vist ennem seda ka öelnud, et mul ei meeli üldse rääkida mingid lugusid lahti. Ehk siis, kui ma kirjutan mingid tekste, et siis tuleb keegi küsib mu käest, et mida sa siis mõtlesid? Kus ma pean teadma? Et ehk siis nagu pigem see on ikkagi selline hetke emotsioon. Kui ma need asju kirjutan, ma kirjutan tegelikult need asju siis, kui mul on juba põhi all. Ja ma nagu väga ei mõtle mingisuguste ulme maailma parandavatele asjadele. Et pigem on see, mis sul sees tuleb. Ja eks see on ikkagi selline publiku enda või inimeste enda selline kuulamine, et kuidas tema seda nagu lahti endaks mõtestab. Sest kui ma võin ju öelda, et see lugu räägib nüüd sellest, et siis võib-olla ma annan talle mingisuguse suuna kätte, mida võib-olla ma ei oleks vaja. Võib-olla ta kuulaks ilma minuta seda lugu hoopis teistmoodi, et ma ei taha nagu seda vabadust inimeselt nagu ära võtta. Ehk siis see on sama asi, kui mul on raamatut ja siis mingi vend räägib mulle välja, kirjanik tuleb minu juurde, hakkab rääkima, mida see raamatuga mõtles, et võtab mul kõik selle ära,
miks ma peaksin seda raamatut üldse lugema hakkama? Ehk siis mingi sama joon enam-vähem. Issand jumal, nii kinnine Eesti mees. Väga tiip, väga tiip. Väga tiip. Me oleme juba otsapidi Hiinas, nii sügav on see asi. Aga ma sooviksin tähelepanu juhtida kõikidele neile, kes seal teises toas näevad teie albumi kujundust, Inquisitori albumi kujundust, mis on ka sinu enda kätetöö. Võib-olla sa ei mõelnud mitte midagi, aga võib-olla natukese räägid, mida me sealt näeme. Ja nii oligi, et ma ei mõelnud mitte midagi. Suurepärane. ma lihtsalt võtsin selle asja mulle ette, ma hakkasin seda tegema, et tegelikult ma tahtsin teha midagi sellist, mis lihtsalt on. Ehk siis, kui sa hakkad midagi joonistama, midagi maalima, siis alati on mingisugune mõte on, eks. Et umbes, et siin võiks olla see asi, siin võiks see asi olla. Aga siis oli see olukord, kus kohas ma tahtsin, et see pea oleks täiesti tühi. Ma panin selle materjali lihtsalt mängima enda jaoks ja lihtsalt ta mängis kogu aeg ja siis tegelikult tuli iseenesest. Ma lihtsalt tegin seda. Pärast vaatad natuke eemalt, väga äge, siis juba, võib-olla kui see alge hakkas sinna tekkima, et siis hakkas tekkima ka endal peas mingisugused assotsiatsioonid, mis võiks nagu edasi saada, aga tegelikult kogu see esimene liter oli ka täiesti tühja koha peal, lihtsalt tuli. See on siis peatükk nimega Suure talendi talumatu taak. Lihtsalt hingad välja ja puhast kulda tuleb. Jep, madu ja saunadeks. Aga lõpetuseks ma tahaksin natukese uurida ka selle kohta, et kui me saime Rotikarja videos näha tõeliselt võimsad etteasteid selles, kuidas te olete soojendanud maailma nimesid ja loomulikult astunud ka HRL-i publiku ette, siis kergib teil äkki esile mõni tore kohtumine nimetatud bändidega, keda te soojendasite või oli kõik niimoodi, et olid eraldi ruumides, neid eestlasi nende kuulsustega kokku ei lase? Kuidas tegelikult oli? Ei mäleta midagi. Ma sittagi aru, mis sa küsisid praegu. Ja sa tahad, et ma räägiks mingisugusest... Sa võiks rääkida midagi, jah? Midagi. Mingist seigast Bäkkaris. No ma ei tea, kas oli teil sellised või hoiti teid eraldi ruumides, et... Mul tuleb meelde praegu üks asi. Nüüd on 2 tükki. Mul tuleb meelde, Soomes Rockfestil oli siuke ühine catering ala oli. Ja mängisime koos Slipknotiga, oli vist see kordaks, on ju. Ja siis ma võtsin sealt kohvi ja siis tuli see Slipknoti siid, hõbe hammastega, ja siis põhimõtteliselt küsisin kuidas kohvi ja sealt edasi tuli mingi siuke Dark Vader ja mingi Star Warsi mingi jutt, millest ma ei saanud mitte midagi aru, mitte midagi. Ilmselgelt vend oli nagu nii paukus lihtsalt, et seal kuidagi põhimõtteliselt siin vanasel valge lint oli ka siin nina all veel, et nagu... müstika ära. Ega see juhuslik pole, et ta Ozzy Osbourne'i tütrega ikkagi lapse on saanud, seal pidid olema toetavaid aspekte, ma arvan ka. Okei, see võib olla küll nii, jah. Aga üldiselt tegelikult on see, et kui sul Bäkkarites on, kui sa mängid suurte bändidega koos, siis tegelikult sellist ulme lõimumist seal tegelikult ei toimu, et seal on võib-olla sellised viisakused, tere, kuidas läheb, nii edasi, aga sellist hullu lõimumist ei ole, jah, et kui nagu mida suurem bänd, seda viimasel hetkel ta tuleb, mis Megadethist tuli üldse, Dave Mustaine tuli oma mingi boksi ja mingisuguses hommikumantlis mingi turvamäedel ümber, et üldiselt jah, see on ikkagi selline, iga üks on oma kohas seal kuskil, tehakse mingi oma pidu kuskil ja siis võib-olla vahepeal tuleb siuke kerged visakused, aga mingit sugust hulle asja ei ole. No üldiselt ju öeldakse, et kui mõnel kohalikul bändil õnnestub soojendada mõnda suurt nime, siis tähendab ikkagi seda, et järgneb maailma turnee, kõik maailma inimesed ostavad teie plaate. Kas ma saan siis aru, et teil läks vähe nihu või? Ma ei tea, mis see tähendab nihu. Nüüd tuleb Soome tuur näiteks meil, mis on juba äge. See tuleb nüüd meil novembris, aga tegelikult on ju see, et Eestis on selles mõttes väga mõnus teha bändi. Et Eesti on see koht, kus on hea teha bändi. Et näiteks, ma ei kujuta ette, kui sa teed USAs bändi näiteks, mis on hästi suur ja siis saada näiteks mingisuguste Dave Mustaine'iga näiteks kuskil Bäkkarisse. Ma ei tea, mis vend sa olema pead, mis levelis olema pead. Et Eestis selles mõttes on nagu väga lihtne see kõik, et sa pead olema nagu kvaliteetne, tegema oma asja, olema järjepidev, siis on see asi sul nagu, tuleb see asi sulle oluliselt kiiremini kätte. Et siis see jutt, et Eestis ei ole võimalik välja rebida ennast või et siin ei märgata sind, et see on täiesti rumal jutt. Nagu Soome, see on nagu Tallinna pikendus, väike linnaosa.
jah, aga mine siis sinna. Võib-olla lähengi. Kas teil Eestis tuleb ka esinemisi? Hetkel vist ei tule, et võib-olla mingi aasta lõpus seal mingid asjad on, et me üritame, aasta lõpus on jah, et pigem me üritame hoida sellist joont, et on nagu pigem vähem, aga siis nagu kvaliteetsemalt, et kuidagi asja nii üles ehitada enda jaoks. Napilt oleksite bassist ilma jäänud, aga hää küll, seekord saab. On teil midagi veel lisada Inquisitori kohta? Publik siin on juba rõõmsalt lähenenud, ootab, tahab teid puudutada sügavuti. Öelge midagi sütitavat nüüd. Sellega on kõik öeldud, inimesed tulevad lähedale, avaldavad armastust. Ja kõige hullem on nagu see, et mis on nagu eriti halb, et kui sa oled teinud bändi 30 aastat nagu mina ja sulle ütleb, Eero, ma armastan sind meesterahvas, nagu vaata, see on nagu eriti halb. Miks halb? Et sulle on muidugi okei. Mingi homo oled või? Miks halb? No näed, selles mõttes ega midagi paremaks ei lähe. Bronhiit, su silmad on kui kaevud, kust ronib Samara välja. Võrratu pärast vahetame nippe. Aga lõpetussõna, kiire. Tiit juba siin surub. Lihtsalt Oska albumit kuulake, toetage teisi bände, toetage meid, toetage kõike, mis siin on. Lihtsalt aitäh teile. Palun suurt aplausi Kore Soerdile! Jah, nagu iga suur bänd tahab ainult raha saada. Aga jaa, aitäh, et vaatasite ja tulge järgmine uuesti jälle. See oli Kore Soerd, nende uus lugu tuletas mulle anekdoodi meelde. Aidake mul seda rääkida, see on väga lihtne. Mis häält teeb koer? Mis häält teeb kass? Mis häält teeb lehm? Mis häält teeb rott? Kas listi saab?